E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana, e nā te Atua hau tātou e tauturu mai, mā te haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te auraʻa tāna e hōroʻa mai nō tātou, e te fānaʻo i te haereraʻa mai, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie tuatāpaparaʻa, nā roto i te faʻanahoraʻa, te haʻapūrororaʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa. Tiʻaturi nei mātou ē, ʻoaʻoa rahi tō ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, nō te mea, nō te parau a te Atua i vauvauhia atu i mua ʻoutou e te mau tāvini o te Atua, e ʻua riro te reira ei vārua nā tātou i te mau mahana atoʻa, e ʻua riro atoʻa te reira ei tautururaʻa ia tātou tātaʻitahi i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i roto i terā taʻamotu, e terā taʻamotu i vai nei i Pōrīnetia nei. I roto ānei tō ʻoutou nei mau fare, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā tei ʻō ānei ʻoutou i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā i tō ʻoutou nei mau fauraʻo, te vāhi tei reira ʻoutou. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua i faʻatae atu ia mātou i ʻoutou na. Tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni haʻapūrororaʻa, e nehenehe ʻoutou, mai tā tātou e mātau, e niuniu mai, faʻaʻite mai tō ʻoutou nei manaʻo, ʻaore rā e faʻatae mai tō ʻoutou nei mau tāpaʻo aroha atoʻa, ʻaore rā mau tāpaʻo haʻamāuruuru, i te nūmera 40 45 59 60. E mai te peu tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni natirara, ʻa rau noa atu te rēni tā ʻoutou i māʻiti. Tei Pōrīnetia nei ʻoutou, ʻaore rā tei rāpaeʻau aʻe ia Pōrīnetia. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, tō mātou tāpaʻo aroha e faʻatae atu ia ʻoutou, e hau atu te tāpaʻo aroha o te Atua. Māuruuru i te māʻitiraʻa mai i teie rēni, ʻoutou, nō te taime mātāmua ʻoutou i ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou māʻitiraʻa mai i teie rēni. Nō reira, hoa here mā, tō tātou nei mau manaʻo, tō ʻoutou mau manaʻo tā ʻoutou e pāpaʻi mai, ʻaore rā tā ʻoutou e niuniu mai, nā tō tātou ia haʻapaʻo pitopito Māʻuna, ʻo tā tātou e faʻatae nei te aroha, ʻia ora na Māʻuna, nāna ia e ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. E mai te peu e mau uiuiraʻa, e tiʻa ana e pāhono, pāhono ia te reira, e mai te pae te ara, nāna ia e faʻanaho mai, hōroʻa mai i te pū ia mātou, e riro mātou e tuatāpapa atu i tō ʻoutou manaʻo i muri mai. Rotopū ia tātou i teie mahana, te mau tāvini nō te Atua tei māʻitihia mai, nō te pāhonohono atu i te mau uiraʻa e uihia atu, ʻia au i tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, tē vai ra ia tō tātou ʻorometua, Roger Tetuanui, ʻia ora na ʻorometua, e aha te huru? ʻAita, maitaʻi roa, ʻia ora na, Adeline, taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou haʻapaʻo pitopito, Mauna, e faʻatae atu ana i te tāpaʻo o te aroha i tō tātou mau hoa atoʻa, ʻo tē tāmau mai teie nei, i te mātaʻitaʻi, i te faʻaroʻo i teie faʻanahoraʻa tātou, te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Reira ʻoe e te reira faʻahou, parahiraʻa mai i rotopū ia ʻōrua, e te reira, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatae i te mau parau nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi. E huru atu ā nō te ʻite maitaʻi ra i te huru o tō tātou Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme, ʻia ora na, e aha te huru? ʻOia, ʻia ora na, tuahine Adeline, māuruuru e fāriʻiraʻa mai, e maitaʻi tātou te fārereiraʻa, nō te Atua tātou e fārerei. E nō reira e faʻatae atoʻa tātou i te tāpaʻo aroha, te mau hoa atoʻa, te mau taʻata tupu e faʻaroʻo tāmau mai nei, te mau haʻapūrororaʻa. E ʻia nehenehe ā te parau nā te Atua ʻia tauturu ia tātou, tō tātou haereʻa terā mahana, terā mahana, e hau atu ra terā oraraʻa faʻaroʻo, terā tiʻaturiraʻa, i roto i tō tātou Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Hoa here mā, faʻatae taʻa ʻē atoʻa tātou i te poroʻi aroha i te hōʻē tuahine, ʻo tē ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie haʻapūrororaʻa, mai te fenua roa mai, mai Farāni mai, ʻoia hoʻi ʻo Georgine. ʻIa ora na ʻoe Georgine, e māuruuru i te ʻāpeʻe faʻahouraʻa mai. E faʻatae taʻa ʻē atoʻa rā tātou i te hōʻē tāpaʻo aroha i tō tātou ʻorometua, tāvini ʻorometua Freddy Taputu, ʻo tē noho ra i Moʻorea, ʻo tē pārahi ra i roto i te ʻati, te maʻi. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iāna, e tōna hoa, e terā ʻo Freddy, tamariʻi, e te mau moʻotua atoʻa. Haere tātou i mua, e haʻamata ra tātou, hou tātou haʻamata atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua, e nāna ia e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei ā mātou iā ʻoe i teie mahana, nō teie fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau mau. Nō reira tē ani atu nei mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi maitaʻi mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa nehenehe mātou e māramarama maitaʻi i tō ʻoe huru, tō ʻoe huru mau. E ʻia riro atoʻa mātou mai te reira te huru. Nō reira tauturu ā ʻoe mātou tātaʻitahi, tō mātou mau hoa atoʻa e maitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, e tē mātaʻitaʻi atoʻa mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. I te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. Nō reira tauturu atoʻa ia rātou. ʻIa nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia māramarama maitaʻi e aha rā tō ʻoe huru. Mai te hea tō ʻoe huru. E ʻia faʻaʻohipa mātou i te reira i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. E ani atu ai mātou i te reira nā roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu nei, tā tātou nei tumu parau nō teie nei hepetoma ʻoia hoʻi, te hōʻē Atua, tei ʻī i te here e te aroha. Te hōʻē Atua, tei ʻī i te here e te aroha. E tā tātou ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, tō roto noa hoʻi i te Itaia pene 49 i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho? E ʻaita atu ra e ʻite i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū? E, e moʻe ā ia iāna, eʻita rā e moʻe iāʻu. Tuatāpapa mai tātou i muri mai i terā mahana, i terā mahana te mau upoʻo parau, ʻoia hoʻi te upoʻo parau mātāmua hau atu i te here o te metua vahine, e i muri mai te hōʻē aroha mai roto mai i te ʻāʻau. E inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai ia tātou i te upoʻo parau, te aroha o Ietu. Te aroha o Ietu, tē fāriu nei au, e nehenehe i tō tātou nei ʻorometua ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai, te aroha o Ietu. E aha te parau nō te aroha o Ietu? Tā, māuruuru, māuruuru e tuahine Adelina, nō teie nei uiraʻa, e pūʻohuraʻa tā tātou tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra. E ʻoia hoʻi, te aroha o Ietu. E ʻua tuatāpapa mai tātou i te tahi mau parabole, tā Ietu iho i faʻatiʻa atoʻa, e tē haʻamanaʻo ra vau i teie nei parabole nō te Tamaria maitaʻi. E oti, tē vai atoʻa ra teie nei parabole o te tamaiti haʻa i te fenua roa, tā tātou i tuatāpapa mai nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei atoʻa. E te reira nō te faʻaʻiteraʻa ia i te huru mau o te aroha o Ietu. E ʻia moʻe tātou, haere mai Ietu i te fenua nei, nō te faʻaʻiteraʻa i te huru mau atoʻa o tōna metua. Nō te pauroa te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave nei i te fenua nei, te reira nō te faʻaʻiteraʻa ia i te huru mau o tōna metua, e nō te hanahana o tōna metua. E nō reira, i roto i teie nei parabole tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, mai te mea ra te parabole nō te Tamaria maitaʻi, faʻaʻite roa ia, e ʻite tātou i faʻaʻite na Ietu i te tahi parabole, tē vai ra ia te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa tāna e hinaʻaro ra ʻia ʻiriti mai mai roto mai i teie nei parabole, e ʻia tāpeʻa tātou i te reira, e ʻia faʻaʻohipa tātou i te reira. E i roto i teie nei parabole nō te Tamaria maitaʻi, e ʻite tātou i te ʻāmuta mai tātou i te reira. Nō te reira, tē vai ra teie nei taʻata, tē haere ra ʻoia mai Ierutarema, tē haere ra i Ieriko, e niʻa i te ʻēʻa, mai te mea ra ʻua fārerei ʻoia i te mau taʻata ʻeiā, nō reira, ʻua roʻohia ʻoia i te fifi. E nō reira, ʻua vai noa atu ra i niʻa i te ʻēʻa. Teie nei te taʻata mātāmua e haere mai nā ʻō, nō te reira ia, teie ia tahuʻa, teie tahuʻa. E tē ʻite ra atu teie nei tahuʻa, ʻoia mai nā Ierutarema, mai nā Ierutarema atoʻa mai teie nei tahuʻa. E tōna ʻiteraʻa atu i teie nei taʻata i tō roto i te ʻati. Mai te mea ra, faʻatea ʻē atu ra ʻoia, nō tōna paha ia mataʻu, ʻia tāpeʻa anaʻe ʻōna i te taʻata o tei pēpē, mai te mea ra viʻiviʻihia ʻoia. Mea te reira i te ture i terā tau. Haere mai nei te piti, nō te reira, e ʻāti Revi teie. 10 mai nā Ierutarema atoʻa mai. E pāpū maitaʻi paha ia, mai nā ʻō mai paha ia i te hiero, e te hoʻi ra. E tō teie nei taʻata atoʻa, teie nei ʻāti Revi, ʻiteraʻa atu i teie nei taʻata, terā atoʻa mau 10, ʻua ʻape, ʻua ʻape, ʻua haere ʻē atu ā. ʻĀreʻa rā, te toru o te taʻata, e te reira te vahine mea ra, teie Tamaria. E teie nei Tamaria, tē mea tātou i te mau ʻīrava faʻaʻite ia tātou, te mea ra tō paha i te Mataio, Mataio i te pene 23, mai te reira ia. ʻAita, Mataio. pene 23, ʻīrava 37. E te reira. Ruta. Terā ia ʻoutou rā, Ruta, Ruta, Ruta pene 10. Pene 10. E, nō reira, ʻite atu teie nei Tamaria, i teie nei taʻata, tei roto i te ʻati, tei roto i te fifi. E taiʻo na tātou i te mau ʻīrava, te reira te mau, ʻite tātou i te mau taʻahiraʻa, e roto i te mau taʻahiraʻa, e faʻahiti i roto i te mau ʻīrava, tā tātou i taiʻo, tā tātou i tuatāpapa, i ʻō tātou i te mea teie, mea nāhea paʻi te Atua, e nā roto atoʻa i tāna tamaiti iā Ietu, ʻia, e haʻapiʻiraʻa te reira nō tātou atoʻa. Mea nāhea paʻi te here, te aroha e tītauhia mai nei tātou. E ʻere paʻi ia, mai terā taʻata toʻopiti nā mua atu teie nei tahuʻa e te ʻāti Revi, tītau atu, haere ē. Haere ē te Tamaria, ʻaita, faʻaʻite ra tā ʻoe, ʻite ra atu, aroha atu. E, ʻaita i faʻaea noa i reira, nō te mea nehenehe tātou e ʻite noa, e ʻite atu, nehenehe tātou e aroha noa, e ʻoe tei roto noa paʻi te parau, nehenehe tātou e parau, e mea aroha roa. ʻAita, ʻua ʻite te Tamaria, aroha atu ra, terā ʻua haere atu ra i pīhaʻi iāna. ʻUa haere i pīhaʻi iāna, ʻua rave i te rāveʻa nō, ʻia iti mai te māuiui o te taʻata, ʻua amo iāna, e ʻua haere roa atu i te vāhi, tātou i te vāhi tīpae ra. E te tae ra i ʻō, i te mea hōtēra paha te vāhi, ʻua ani atu, ʻia rapaʻau paʻi teie nei taʻata, tei roto i te ʻati. E ʻua ʻaufau atu i te tino moni. E ʻaita nā ʻō noa i te reira. E, ʻō nei tātou i te, nō te mea terā taʻo nā te reo farāni, te aroha o Ietu, mai te mea terā paʻi ia, parau e compassion, hein? ʻO te passion, mai te mea terā ia here, here rā ʻoe, te māuiui, te ʻoto rā ʻoe, e te hōʻē taʻata. E ʻō nei tātou i te, e ʻua ʻaita noa, ʻite noa, ʻaita atoʻa i aroha noa, ʻua tāpiri atu i pīhaʻi iho, ʻua rapaʻau iāna, ʻua amo atu i niʻa i tāna paha ʻāteni mai te reira te huru, e ʻua teitei atu i teie nei taʻata, i te vāhi nehenehe ai ʻoia e rapaʻauhia. E muri mai, ʻua ʻaufau i te tino moni. E ʻua parau atu i teie nei fatu hōtēra paha, e mai te peu noa atu ʻaita paʻi nā ʻō, ʻaita moni ʻaufauhia atu. ʻIa hoʻi mai ʻoia, nō te reira, ʻia ʻaufau paʻi roa atu i te reira, eh? E tītau na tātou te mau taʻahiraʻa, e te faito, i rauʻarohia e teie nei Tamaria maitaʻi. E ʻite tātou, teie nei Tamaria maitaʻi, e teie nei paha taʻata i rauʻahia i te ʻati, mau te ʻāti Iuta te reira. Mai te mea ra, i roto i teie nā nūnaʻa e piti, ʻāti Iuta e Tamaria, te reira te au ʻore, te reira nō te mea i te ʻāʻamu, ʻaore e tae mai ia, paha i te tau o Ietu. ʻĀreʻa rā, te Tamaria, ʻua tauturu ia i teie nei taʻata tei roto i te ʻati. E ʻō nei tātou, ʻa tahi ia taʻahiraʻa, nō te reira, ʻite tātou i te huru, te aroha mau o Ietu. Mea nāna iho e faʻatiʻa ra te parabole, e te reira haʻapiʻiraʻa atoʻa nō te mau taʻata i terā ra tau. E horo atu ā te mau Pharisea. Nō te mea rātou, tā ia paraparau nō rātou, e mea nā rātou i ʻitehia mai rātou e te taʻata. E te reira haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana. ʻIa paʻi ʻite na, parau mau, e aroha, nā reira haere atoʻa i te raveraʻa, te tautururaʻa i te taʻata tō roto i te ʻere, tō roto i te ʻati. Haere mai tātou i te piti o te parabole, tā tātou i tuatāpapa mai nei teie pito e mea nei, tā i roto i te Ruta i te pene 15, mai te ʻīrava 11 e tae atu i te ʻīrava 32. Tā tātou e taiʻo ra, terā rā, nei i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, faʻaʻite noa hia te ʻīrava 20, Ruta i te pene 15, te ʻīrava 20. Hei te parabole teie nō te tamaiti haere i te fenua roa. E nei ā tātou i ʻite ai, i te parau nō te huru o te aroha o te Atua i te taʻata. ʻO tei faʻahōhoʻahia, nā roto i teie nei metua tāne. E terā ra te ʻīrava 20 ē, tō te hoa metua tāne, tei teatea ʻē roa ia tāna tamaiti. ʻAita e faʻanoa. E ʻua ʻite paʻi i hiʻo noa atu. ʻAita, tōna ʻiteraʻa tei teatea noa, tei teatea noa ia tāna tamaiti. ʻUa horo. Te piti ia o te taʻahiraʻa. ʻUa ʻite. ʻUa horo. E ʻua tauahi tāna tamaiti. Te toru ia o te taʻahiraʻa. E te maha o te taʻahiraʻa. ʻUa hoʻihoʻi. Terā ia paʻi te ʻīrava nā te reo Tahiti ia. ʻUa hoʻihoʻi. ʻUa tauahi roa i roto i tōna rima, mai te mea ra, ʻoaʻoa i te rahi tōna ʻiteraʻa i tāna tamaiti. Tei hoʻi mai. E te reira te huru mau te Atua, metua, e tā Ietu tei faʻaʻite, nā roto i teie nei parabole. E te reira, te reira tōna, e piti haʻapiʻiraʻa, piti paʻi haʻapiʻiraʻa i reira, parau mau, ʻAreʻa, parau tātou e toru. I ʻō nei tātou i ʻite i te huru mau o te Metua, te Atua Metua. Tāna, ʻo tei tono mai tāna tamaiti i te fenua nei, ia Ietu Metia. Terā rā, i te piti o te haʻapiʻiraʻa, ʻite tātou, i ʻō paʻi tō tātou tiʻaraʻa metua. Te piti o te haʻapiʻiraʻa. ʻAita teie nei metua tāne i tīaʻi, ʻaore parau atu iāna, ei, e aha atu ra. E riro tātou atu ai, ʻaita, terā ʻoe ʻiteraʻa atu, te horo, te tauahi, te hoʻihoʻi. E muri mai, te tātou faʻatupu i te tāmāʻaraʻa, e ʻua faʻahoʻi faʻahou i teie nei tamaiti haere i te fenua rua, ʻo tē haere haʻamāuʻa i te faufaʻa, faʻahoʻi faʻahou i tōna tiʻaraʻa, tiʻaraʻa tamariʻi, tamaiti. ʻAreʻa tō te tamaiti, hinaʻaro nei, hoʻi nei te ʻutuāfare o tōna metua, faʻarirohia ʻōna e tāvini. Te metua rā, ʻaita te metua i ani atu, nō te aha ʻoe, mita, mita, mita. ʻAita. Te aha ʻoe ʻiteraʻa atu ʻua horo, e? ʻUa hoʻi, e faʻatupu i te tāmāʻaraʻa, faʻatāmāʻa, tāmau i te tiʻa, faʻaʻahu, e tāpeʻa rima atoʻa, e te faʻaʻite mai, faʻahoʻi faʻahou teie nei metua tāne i tāna tamaiti i niʻa i tōna tiʻaraʻa tamaiti nāna. E i ʻō nei tātou i ʻite te aroha mau o te Atua, te Atua Metua, tē tono mai tāna tamaiti i te fenua nei, e Ietu Metia, e Ietu Metia ʻo haere mai atoʻa i te fenua nei, nō te faʻaʻite i te huru mau o tōna metua. E tē hōroʻa atoʻa mai nei te haʻapiʻiraʻa nō tātou i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa metua, e tā tātou mau tamariʻi. E muri mai, i niʻa atoʻa i tō tātou tiʻaraʻa, tō tātou i roto i te ʻĒtārētia. ʻIa here atoʻa tātou i te taʻata mai te huru. Terā ia te parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai inanahi ra, e te aroha mau o Ietu, e te ʻotoraʻa ia, e te taʻata, e tei topa ānei i roto i te ʻati, topa ānei i te ʻere, mai te metua, i tāna tamaiti haere i te fenua roa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa rahi mā, ʻua ʻite maitaʻi tātou ē, i haere mai ai tātou, i tuʻuhia mai tātou i teie nei ao, e tumu ia te Atua i tuʻu mai ia tātou i teie nei ao, ʻaita tātou i tuʻu hape noa hia mai. ʻUa tuʻuhia mai tātou i teie nei ao, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite i tō teie nei ao, e tamariʻi tātou, e tamaiti, e tamāhine tātou nā te Atua. E taua tiʻaraʻa ra tē ʻite ra tātou i teie nei parabole, ʻo te tamaiti haere i te fenua roa, e i te pae hopeʻa ʻua faʻahoʻi faʻahou te metua tāne iāna i tōna tiʻaraʻa, e tamaiti nāna. ʻO tātou atoʻa ʻia taiva anaʻe tātou, ʻia hoʻi tātou, ʻia hīroʻa tātou ē, nō te hoʻi faʻahou i te Atua ra, te parau ra paʻi ē, ʻia hiʻo faʻahou anaʻe mai, terā hiʻo huru mau paʻi, ʻia hoʻi faʻahou anaʻe mai. ʻIa hīroʻa tātou ē, ʻua hape tātou, e au tātou i hoʻi i te Atua, e ʻia hoʻi anaʻe tātou i te Atua ra, e faʻahoʻi faʻahou te Atua ia tātou, i terā tiʻaraʻa tō tātou, te tiʻaraʻa e tamaiti, e tamāhine, nā te Atua. Oui, ʻorometua. E mea maitaʻi atoʻa nō tātou i te, e aha paʻi te tumu, e aha te tumu i faʻahoʻi teie nei tamaiti i te ʻutuāfare o tōna metua, e aha paʻi te tumu, tōna metua e faʻaʻite ra, tō roto i te ʻīrava 17, e au e tōna hoʻi faʻahou ra i roto iāna, e. Haʻamanaʻo atu ra ʻōna, mai terā paʻi te huru ʻutuāfare o tōna metua, mai terā te huru te oraraʻa, e vai ra i te ʻutuāfare o tōna metua, tōna metua tāne. E nō reira parauhia ʻoia, tae noa atu i te feiā i tārahuhia, e maʻa tā rātou, e ʻua ʻahune, ʻahune tā rātou maʻa. Nō reira, e tiʻa vau, e hoʻi au i tōʻu metua ra. Mā tōna manaʻo e hoʻi anaʻe atu, faʻariro ʻōna iāna ei tāvini. ʻIa faʻariro tōna metua atoʻa iāna ei tāvini. E nā vai, ʻaita mea haʻapāpū mai tātou ē, ʻua ʻite ʻōna i te huru mau o tōna metua tāne, maoti rā ia, terā i te ʻīrava 20. Tā tātou i faʻaʻite ra te parau, ē? ʻIte ra atu tōna metua tāne i te ātea ʻē roa, ʻaita i faʻaʻino, ʻua horo rā. ʻUa tauahi iāna, ʻua hoʻihoʻi iāna. Noa atu ā paʻi ia te reporepo teie nei tamaiti tāna, ʻaita i tāuʻa noa e te reira. Te reira. Terā te tumu, ʻua haʻamanaʻo atu ra teie nei tamaiti haere i te fenua roa, terā te huru o tōʻu metua tāne. Nō reira, e tiʻa vau, e hoʻi ia. E hōʻē ā huru atoʻa nō tātou, e metua paha, ʻaore rā, hōʻē ā huru atoʻa nō tātou, i tō tātou tiʻaraʻa mero ʻĒtārētia. ʻIa ʻite te taʻata, ʻia ʻite te mau taʻata i haere faʻaātea e te Atua, e hoʻi anaʻe vau i ʻō, ʻaita. Tiʻa te here mau, tiʻa te aroha mau, hoʻi anaʻe au, hoʻi anaʻe au i ʻō, faʻaripopohia mai vau. Māuruuru maitaʻi hoa here mā, mai te faʻaʻite i te Ioane 1, pene 3 ʻīrava 18, te poroʻi tā Ioane e poroʻi mai, e au mau tamariʻi ra, ʻeiaha tō tātou te aroha vaha anaʻe, e te aroha rero, e aroha rave rā, e mea mau. Haere tātou i mua i tā tātou nei upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia hoʻi, e Atua hiʻopoʻa. E Atua hiʻopoʻa. ʻIa huri anaʻe hia nā roto i te reo farāni, un Dieu jaloux. Huri paʻi ia tātou i tō tātou reo i te tau, hōʻē Atua poihae. Terā rā, i roto i te Pīpīria tē parauhia ra e Atua hiʻopoʻa. Te taeaʻe Anselme, ʻua tuatāpapa mai nei tātou i te parau nō te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha, i roto tā tātou ia tumu parau nō te hepetoma. Te hōʻē Atua tei ʻī i te here e te aroha. E tiʻa ānei ia ʻoe ʻia review mai teie huru o te Atua, ʻoia hoʻi El Rahum, ʻia au i te mau upoʻo parau tā tātou e tuatāpapa mai, e te haʻapāpūraʻa i roto i te Teuteronome pene 4, ʻīrava 31. ʻOia, māuruuru tuahine Adeline, ʻua hiʻo mai tātou te huru mau o te Atua, i roto i te mau tumu parau tā tātou i ʻite mai, e Atua here, e te aroha. I roto i terā ʻīrava tumu i hōroʻahia nō tātou, te parau paʻi nō terā metua vahine. Te here paʻi, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho, ʻaita atu ra i ʻite i te aroha i te tamaiti nō tōna iho ʻōpū, e hau atu iho ra te pāhonoraʻa tē nā ʻō ra, e moʻe ā ia iāna. E te nā tātou te temu te mea, te fifi nei te oraraʻa o te tamariʻi i roto i teie nei ao. E nehenehe ā te reira e moʻehia i te hōʻē metua vahine. ʻĀreʻa rā tē faʻaoti ra paʻi terā ʻīrava, ʻīrava 15, eʻita rā ʻoe e moʻe iāʻu. Teie nei, i niʻa hoʻi terā taʻo ʻo ʻoe, eʻita rā ʻoe e moʻe iāʻu, manaʻo e faʻatae te parau nō te mau taʻata atoʻa ʻati tiʻa i teie nei ao. E hia noa atu ā miri ʻati ra tātou i te fenua nei, ʻo ʻoe rā, tē ʻite pāpū mai ra te Atua iā ʻoe. E te reira paʻi ia te vāhi, te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai, niʻa hoʻi paʻi te parau te here, e te aroha o te Atua, ʻua faʻahōhoʻahia te parau nō te metua vahine. E te parau atoʻa nō te metua vahine, e tōna here i tāna tama. Mai roto roa mai ia te vairaʻa tamariʻi o teie metua vahine nei, terā here i te vairaʻa. ʻUa haʻamata ʻoia i te aupuru teie ʻaiū i roto i tōna tino, ʻaita ʻoia e fā mai atu ra. E te taime e fānau mai ai, rahi atu ā te here o teie metua vahine. E ʻere vau metua vahine, e metua tāne vau. E faʻaroʻo ra parauhia te metua vahine, hou paʻi teie tama fānau mai e rāpae. Tē vai ra terā taime māuiuiraʻa, hepoheporaʻa. ʻĀreʻa rā, e faʻaroʻo i te mau parauparauhia, ʻia fānau mai teie tama. Moʻe roa i teie metua vahine, terā māuiui tāna i faʻaruru mai. Te Atua atoʻa, tōna here, tōna aroha, ʻua faʻaauhia i terā, terā te hōhoʻa i hōroʻahia mai. E nehenehe rā vau ʻia parau, ʻua hau atu te here e te aroha o te Atua. E terā paʻi te faʻahōhoʻa, mai roto roa mai te ʻāʻau, ʻua tuatāpapa mai tātou i te reira. E roto ia terā, e roto i te Teuteronome, pene 4 i te ʻīrava 31, e taiʻo mai tātou te ʻīrava, tē nā ʻō ra, tē faʻaʻite ra paʻi ia, e tāpeʻa mai tātou terā manaʻo nō te aroha o te Atua, mai te here o te metua vahine. E roto i te ʻīrava 31, e nehenehe tātou e hiʻo mai te tahi hōhoʻa o te Atua. Tē nā ʻō ra, e ʻore ʻoia e faʻaruʻe iā ʻoe. Teie nei iā ʻoe, e parau, te taʻata tātaʻitahi, nō tātou tātaʻitahi, ʻo tō e faʻaroʻo mai ra, eʻita tō te Atua, eʻita ʻoe e moʻehia i te Atua. E ʻore ʻoe e pohe, e ʻore hoʻi ʻoia e haʻamoʻe i te faufaʻa tāna i tātumu, mā te tapu i tō ʻoe ra hui metua. Teie nei, nō ʻĪteraʻera teie parau, terā paʻi tau, te Pīpīria. Tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi ʻoia e haʻamoʻe i te faufaʻa tāna i tātumu mā te tapu i tō ʻoe ra metua. Teie nei, ʻua tapu te Atua iā ʻAperahama, te parau te faufaʻa nō tāna huaʻai tamariʻi. E te parau ra te pene 12, i tō ʻoe ra huaʻai, e maitaʻi ai te ʻōpū fētiʻi atoʻa o te ao nei. Te tuhaʻa te reira e hōroʻahia i roto iā ʻAperahama. E te reira parau fafau, e vai tāmau ʻoia e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Teie nei, ʻia riro ia ʻo ʻĪteraʻera e hiʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa nō tō te ao nei, te parau nō te aroha o te Atua. E mai te peu te parau ra, eʻita ʻoe e moʻehia. E te haʻapāpū ra te pae hopeʻa o terā ʻīrava, e Atua aroha noa hoʻi tō ʻoe ra Atua ʻo Iehova. E nō reira, ʻia hiʻo nei paʻi tātou, ʻia tāpaʻo mai terā parau nō te aroha o te Atua. Haʻamanaʻo anaʻe te parau nō te here o te hōʻē metua vahine i niʻa i tāna tama. Mea rahi te mau hiʻoraʻa tā te Pīpīria i hōroʻa mai. Mai te tahi ra ʻia hiʻoraʻa rahi roa, i roto paʻi tā tātou tumu haʻapiʻiraʻa, te aroha o te Atua, i niʻa iho iā ʻoe. E ʻere i niʻa iho iā tātou. Iā tātou nā, e nehenehe paʻi ia, e moʻehia paʻi ia, e moʻehia paʻi te tuahine mea Adeline, ʻaita rā. Eʻita ʻoe e moʻehia iāʻu. Iā ʻoe te taʻata tātaʻitahi. E te reira te manaʻo tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai, i roto i teie manaʻo o te ʻīrava nei. Nō te mea, e tuatāpapa mai, i roto i tā tātou tumu parau nō teie mahana, te parau ra, e Atua hiʻopoʻa. Teie nei, e aha paʻi ia, nō te aha paʻi ia te tumu e hiʻopoʻa ai? Te manaʻo mātāmua, teie rā ʻīrava mātāmua tā tātou i rave mai, faʻaʻite, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, te aroha o te Atua. Muri mai e tuatāpapa mai tātou, mai te aha rā te huru, te Atua, te riroraʻa e Atua hiʻopoʻa. I roto i, mai tā e faʻahiti ra, i roto i te reo tīpē, i roto i te reo farāni, te parau ra, un Dieu jaloux. ʻUa pāpaʻihia te reira taʻo i roto i te Pīpīria farāni. I roto i te tātararaʻa te ʻīrava Tahiti, terā ia, e Atua hiʻopoʻa. E aha paʻi te tumu ʻōna e hiʻopoʻa mai ai? ʻEiaha rā tātou e haʻamoʻe, nā mua roa, e Atua aroha ʻoia. E tāna i tapu, e ʻite ʻoia e taui, e tae noa atu i te hopeʻa. E te hinaʻaro te Atua nō tātou, ʻia ora. ʻIa fāriʻi anaʻe paʻi tātou te reira aniraʻa tā te Atua, hoʻi anaʻe i te Atua ra, ʻia ora atoʻa tātou, ʻia au i tāna parau i tapu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e Anselme, haere ā tātou i mua, i niʻa i teie nei parau e Atua hiʻopoʻa, e hiʻo mai tātou i te Teuteronome pene 4 ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, e auahi ʻaʻamu hoʻi te Atua ra ʻo Iehova, e Atua hiʻopoʻa rā. Haere atoʻa mai tātou i te Teuteronome te pene 6, pene 6 ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻa tupu hoʻi te riri o tō Atua ra ʻo Iehova iā ʻoe, ʻa pau ʻoe iāna i niʻa i te fenua na, e Atua hiʻopoʻa hoʻi te Atua ra ʻo Iehova i rōpū iā ʻoe na. Tē faʻaʻite ra hoʻi te reira. Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto paʻi i te Iosua. Iosua pene 24. Iosua pene 24, tē faʻaʻite atoʻa ra. Pene 24, i te ʻīrava 19. E haere mai rā tātou i te vāhi hopeʻa o taua ʻīrava ra. Nō te mea, tē nā ʻō ra, e Atua hiʻopoʻa ʻoia, e ʻore ʻoia e faʻaʻoromaʻi i tā ʻoutou mau hara, e tō ʻoutou ʻino. Tē nā reira ra, mai tā. ʻIte mai nei tātou, tē riro nei teie Atua, e ia, teie Atua aroha, e Atua hiʻopoʻa atoʻa. Mea nāfea ʻoia i te riroraʻa mai e Atua hiʻopoʻa? ʻAhani, ʻua haʻamata mai ʻoe i te reira manaʻo, ʻa nuʻu atu te reira manaʻo. Mea nāhea i te riroraʻa mai e Atua hiʻopoʻa? ʻOia, ia, tā ʻīrava mātāmua tā tātou hiʻo mai, mea faufaʻa rahi. Nā mua roa te Atua, e Atua aroha ʻōna. E Atua here ʻōna. E ʻua aupuru ʻōna, mā te parau ē, eʻita roa ʻoe e moʻehia iāʻu. Teie nei, nāfea ia tātou? Haʻapaʻo noa ia tātou i tō tātou hinaʻaro, rave noa ia tātou i roto i tā tātou rāveʻa, tā tātou hinaʻaro, mai terā paʻi ia tamaiti haere i te fenua roa, pāpā, hōroʻa mai noa e tāʻu faufaʻa. ʻAita hoʻi e tiʻa iāna e fāriʻi i te reira taime, rave mai nei te faufaʻa, reva atu ra, haʻapūhara atu ra i te faufaʻa, ʻia au i tōna hinaʻaro. Mai te peu paʻi ʻua ʻite tātou e Atua aroha teie, te ʻite aroha mai te here te mai te vahine. Terā atoʻa ia tā tātou haereʻa, e rave atoʻa ia tātou, mai tā tātou hinaʻaro, mai terā tamaiti haere i te fenua roa. E aha paʻi ia te taime ʻoe e hiroʻa ai, te taime ʻia fifi roa ʻoe. ʻĀreʻa rā te Atua, roto i terā taime, haere ai ʻoe, rave ai ʻoe i tō ʻoe hinaʻaro, e au te hinaʻaro o teie nei ao. ʻAita te Atua i te hiʻopoʻa noa mai ra te Atua iā ʻoe. Tē hinaʻaro ra te Atua e piʻi mau taime atoʻa, e mai te taime, tē piʻi noa nei te Atua ʻia hoʻi mai ʻoe. E te taime ʻua hoʻi mai ʻoe, e fāriʻi te Atua Metua ia tā tātou tātarahapa, mai terā tamaiti haere i te fenua roa, ʻia hoʻi mai. ʻIa ʻore rā ʻoe e hoʻi mai, ʻia ʻore ʻoe ʻia fāriu mai, rave ʻoe tō hinaʻaro e tae roa i te hopeʻa, pohe atu ai. Terā ia hiʻopoʻa, e aha ia, māuruuru noa ia te Atua, vaiiho noa ia i niʻa i tō hinaʻaro, te parau ra, e roto i te mau ʻīrava, roto i te Exodo pene 3 ʻīrava 20, parau ra, e Atua tāhoʻo atoʻa te Atua. E aha rā te taime te Atua e tāhoʻo ai? ʻIa rave hope roa ʻoe tō hinaʻaro, e tae roa i te hopeʻa, mā te ʻore tātarahapa, e riro ia te Atua e tāʻiri ai iā ʻoe. E aha rā tātou manaʻo ē, e Atua aroha noa ʻōna, ʻua ʻite aroha, ʻaita e faitoraʻa, e haʻapaʻo noa atoʻa vau i tō hinaʻaro, mai tāʻu e manaʻo ra, mai te tamaiti haere i te fenua roa. ʻIa ʻore ʻia hoʻi mai, terā ia hiʻopoʻaraʻa tā te Atua, e aha te faito tā ʻoe faʻaotiraʻa, ʻia tae ʻoe i te hopeʻa. Fāriʻi ānei ʻoe mai te Atua, ʻaore rā taiva noa atu ai te Atua, e riro ai ʻōna e pāpaʻi ia ʻoe. Te tahi manaʻo. E au, tē vai ra te mau ʻīrava, ʻorometua Roger, tātara mai nā roto i te mau ʻīrava i hōroʻahia mai. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, hoa here mā, ʻia taʻa maitaʻi tātou i te ʻua taʻo ra hiʻopoʻa o tē tātarahia mai i roto i tā tātou nei Pīpīria tahito nā Tahiti, nā roto i tō tātou nei reo, nō te mea i roto i te reo tīpeʻe mai tā e parau te ʻāruʻe ra, un Dieu jaloux. Terā rā, tae noa atu te huru o tō, teie huru tō te Atua, ʻorometua. Tē ʻite atoʻa nei tātou i te parau nō te taʻata, ʻoia hoʻi te tāne, te vahine, e faʻatanohia terā parau pohe. Tē pohe nei te tāne i tāna vahine, e tē pohe nei te vahine i tāna tāne, e tē ʻite ra tātou taua huru pohe ra, e ō mai ia te faʻaʻino i roto, te haʻavare. Nē, te haʻavare i roto. E aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto paʻi i terā huru pohe tō te Atua, parau tāʻu i te reira, terā huru pohe tō te Atua, e terā huru pohe tō te taʻata. E aha te taʻa-ʻē-raʻa? Nē. Teie nei, te mea ʻoe ʻa ui noa mai terā uiraʻa, te feruri ʻoe, teie nei, tā mātou i te faʻahiʻo, faʻahiʻo. Teie nei, māramarama mai paha, mau taʻata e faʻaroʻo mai ra i tātou, e tae noa atu i te mau tāne. Teie nei, ʻia pohe te hōʻē tāne, te rahiraʻa o te taime, te tāne tē pohe i tāna vahine. Roto paʻi i tōna nātura ra taʻata, ʻaita e faʻahapa ra ʻo vai noa, terā rā, te reira te mea e orahia nei, tae roa mai i teie mahana. ʻIa pohe ana te hōʻē tāne i tāna vahine, te mea e vai ra i roto i tōna feruriraʻa, e te rahiraʻa o te taime, māramarama paha te mau tāne e faʻaroʻo mai ra i tātou i teie nei, ʻaita ʻoia e hinaʻaro ra ʻia rave, ʻia rave, e parau i te parau, ʻaita terā tāne hinaʻaro ra ʻia rave, e pērā paha te parau. Te mea tā hinaʻaro ra te parau, ʻia pohe ana te hōʻē tāne i tāna vahine, parau, te paraparau ra paha te hōʻē vahine i te hōʻē tāne mai te reira, e? Teie nei, nō te mea, te manaʻo ra te tāne, e rave atoʻa ra te vahine mai tāna i rave na, rā mai tāna e rave ra. Teie nei feruri, terā, te rahiraʻa o te taime ia, ʻia pohe ana. Nō te mea te manaʻo ra te tāne, tē rave atoʻa ra te vahine i te peu tāna e rave atoʻa ra. Teie nei ariʻi. ʻĀreʻa te Atua, ʻaita, ʻia pohe ana te Atua, nō te mea ia, ʻaita ʻōna e hinaʻaro ra i te hōʻē taʻata, ʻaore rā ʻo vai noa atu ā, ʻia haere e haʻamori i te hōʻē atua e ʻē atu. Nō te mea te faʻahiti ra ʻoia, i roto i te ture mātāmua, i roto i nā ture 10. E nehenehe rā nō te mea ē, tē rave atoʻa ra te Atua i terā peu tā terā taʻata e rave ra, ʻaita. Nō te maitaʻi rā terā taʻata. Nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi te Atua ē, ʻia haere ana terā taʻata i ʻō, e pohe tō muri mai. E ʻino tōna oraraʻa, e huru atu ā, ʻaita tātou i te parau i teie mahana atoʻa, ʻia, tē vai ra te pohe mure ʻore i muri mai. E? Te mea, ʻia haere mai Ietu, haere mai Ietu, tē tupu ra te haʻavāraʻa i teie mahana. E? Tāpaʻopaʻohia ra, ʻo vai noa atu ā, tē tāpaʻopaʻohia ra te mau mea atoʻa tā tātou e manaʻo ra, tā tātou e parau ra, tā tātou e rave ra, e rave ra. Te vāhi moʻe noa atu, ʻaore te vāhi taʻata. Faʻaʻite ra te mau ʻīrava i te parau a te Atua, mea rahi te mau ʻīrava e nā reira. E nō reira, terā parau e hiʻopoʻa, tano rito hoʻi, nō te mea pauroa, e nehenehe rā te hiʻopoʻa e, mai tā tātou e manaʻo ra. E? ʻIa parau na hia, taʻata hiʻopoʻa roa terā, e hinaʻaro nei i te mau mea atoʻa tā ʻoe e rave ra. E? E aha tā ʻoe e rave ra, e aha tā ʻoe e rave i te ananahi, ʻaore te hora e haere mai nei. ʻAreʻa te Atua ʻaita. Nō te mea, ʻite te Atua ē, e tōna hinaʻaro rahi roa, maoti rā, tō ʻoe ia maitaʻi. I teie mahana, e a muri noa atu. Terā rā, vaiiho ra, e moʻe nei terā manaʻo tā ʻoe i parau e ʻāruʻe atoʻa na, nō te mea, te iho, Tē ʻimi noa i te ʻīrava i roto i te Teuteronomia, te parau paʻi te Atua nā roto mai iā Mōte, e tuʻu iā ʻoe, i mua iā ʻoe, te maitaʻi e te ʻino. Te ora e te pohe. Terā, tē ani nei ʻoia, e maʻiti te ora, choisis la vie. Nehenehe tātou e ʻite, nehenehe tātou e manaʻo, e Atua faʻahepo riʻi, faʻahepo riʻi. Te mea ʻōna e faʻahepo ai, parau ai ʻōna e maʻiti te ora. Te mea, hinaʻaro ʻoia, ʻia ora ʻoe. ʻIa ʻōna ʻia ora ʻoe i te tahi oraraʻa maitaʻi i teie mahana, ʻia ora rā ʻoe i te tahi oraraʻa a muri noa atu, ora mure ʻore. Terā te hinaʻaro o te Atua, e? Nō te mea ʻaita ʻoia e hinaʻaro noa, ʻia pohe noa te hōʻē. ʻIa tātarahapa pāʻatoʻa ra. Terā aroha tō te Atua, parau paʻi tā paʻi tōna atu i te mea, i te reo farāni, c'est un amour passionné. Un amour passionné. Nō reira, ʻua here mau te Atua, ʻua aroha mau te Atua ia tātou. Mai terā mau parabole tā tātou i ʻite mai ananahi ra. Terā Tamaria maitaʻi ānei, tō terā tamaiti haere i te fenua roa. ʻUa tae ia aroha faito ʻore tō te Atua. Te aupuru rā, hinaʻaro ʻoia e aupuru ia tātou. Nō reira tātou terā ʻoto tā Ietu nei ia Ierutarema, e? I te Mataio te pene 23, ʻīrava 37. Ka paʻi ʻoto. Nō te mea, e fea taime tō te Atua tonoraʻa mai te mau perofeta nō te faʻaararaʻa i te mau taʻata e ora ra i terā tau. Terā, ʻaita i tiʻa iā ʻoe. ʻOia, ʻaita ʻoe e fāriʻi i te reira. ʻUa haere roa i te parahiraʻa i te mau perofeta, e ʻua haere roa atoʻa i te parahiraʻahia, te parahiraʻahia e te Tamaiti a te Atua. Haʻamanaʻo tātou i te tau Noa atoʻa, e? 120 matahiti tō Noa piʻi noa ana i te taʻata. ʻAita hoʻi te taʻata i faʻaroʻo. E ʻite tātou e ono taʻata i faʻaorahia. ʻAnimara faʻaroʻo, te ʻanimara. ʻĀreʻa te taʻata, ʻaita i faʻaroʻo. Nō reira, fāriʻi hoʻi, faʻatura atoʻa te Atua i tō ʻoe tiʻamāraʻa. Mai tāna i tae ai i te Teuteronomia, pene 22, e tuʻu nei ʻoia i mua iā ʻoe. Te maitaʻi e te ʻino, te pohe, te ora e te pohe. Terā, maʻiti te ora. Nō te mea ʻaita e hinaʻaro ʻia pohe ʻoe. ʻUa tari paʻi ia te. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā. Mai te faʻahiti ra tō tātou ʻorometua. Te tāne ʻia pohe ana ʻōna i tāna vahine, tei roto pauroa te faʻaʻinoraʻa e te haʻavare pauroa ʻino. E tāpeʻa ʻōna i te tiʻamāraʻa o tāna vahine. ʻĀreʻa te Atua, te Atua, e haʻapiʻi mai ʻoia, e faʻaʻite mai ʻoia i te mea tāna e ʻite ra te fifi o te tamariʻi ʻĪteraʻera i haere ana i taua vāhi ra, i niʻa i taua ʻēʻa ra. Te taʻata, te tāne mea faʻaroʻo tariʻa nō ʻōna. ʻAita paʻi i ʻite atu ra, ʻaore rā ʻua ʻite nei mea pāpū roa, te reira te huru e tāpeʻa ʻōna i te tiʻamāraʻa o taua vahine ra. ʻĀreʻa te Atua, e faʻatura ia ʻōna i te tiʻamāraʻa o tōna nūnaʻa. E ʻite ʻōna e tāpeʻa i te reira. Terā rā, i muri mai i te taivaraʻa o taua nūnaʻa ra, e hōroʻa mai te Atua i te hōʻē rāveʻa nō te faʻahoʻi faʻahou mai i tōna nūnaʻa i niʻa i te ʻēʻa mau. Terā te hōʻē taʻa ra, taua tiʻamāraʻa ra. Tē vai ra, mai, ʻo Sam. Nō reira, e tāpeʻa tātou terā manaʻo mātāmua, te Atua, mea aroha ʻōna. ʻAita e tuatāpapa hau, mea aroha te Atua roto i te faito rahi. Teie nei, i roto i tōna hiʻopoʻaraʻa mai, i roto paʻi i te reo farāni, terā paʻi jaloux, e tātara e tātou pohe hae. E taʻa ʻīrava, teie nei, te Atua, ʻōna paʻi te Fatu te mau mea atoʻa e vai nei. Te nātura, te paraneta atoʻa, e mau fētiʻi atoʻa, ʻōna paʻi te Fatu. Teie nei, rahi atu tōna haʻapaʻo maitaʻiraʻa mai iā tātou nei. E mai tā te ʻorometua Roger parau ra, te hinaʻaro o te Atua nō te taʻata nei, ʻia ora ʻōna. E ʻua faʻaʻite mai te Atua tōna aroha faito ʻore, ʻaita e nehenehe e tuatāpapa faʻahou, mea e tāmau rā ʻōna i te hiʻopoʻa mai, roto rā terā hiʻopoʻa, te mau mahana atoʻa, tē aʻo mai nei te Atua iā tātou. E tātou paha tei tariʻaturi, tātou paha tei rave i tō tātou iho hinaʻaro, haere noa atu ē. Mea te mau taime rā tē piʻi noa mai ra, terā aroha jaloux, terā aroha hiʻopoʻa. ʻIa nehenehe ʻōna, ʻia nehenehe ʻoe ʻia faʻaroʻo, ʻia hoʻi mai paʻi ʻoe i niʻa i te ʻēʻa maitaʻi. Te hinaʻaro ia o te Atua, terā ia huru hiʻopoʻa tō te Atua. E aha nō te hiʻopoʻa mai e, tiaʻi ʻōna te mea fifi ʻoe ra, e riro ʻōna tāʻiri iā ʻoe. E riro paʻi ʻōna mai te hōʻē arbitre football, te pōpō. Teie nei, tē faʻaara noa mai nei te Atua iā tātou, mea maitaʻi aʻe. Te mau mahana atoʻa, te mau poʻipoʻi atoʻa, tē paraparau mai nei te Atua, tātou rā pāti turi. E ʻia faʻaroʻo anaʻe, ʻo tē hoʻi mai ra, ʻo tē tātarahapa, e ora ia. ʻIa au ia terā manaʻo, te hinaʻaro o te Atua, e aha nō te maitaʻi o tō tātou ora, i te mea tō tātou haere nei. Te faufaʻa atoʻa ra o te ora mure ʻore, tē fafauhia mai tātou, nā roto i te faʻaroʻo roto iā Ietu. Tei roto ʻoutou i Metia ra, e huaʻai ʻoutou nā ʻAperahama, ʻia au te parau e fafau e hōroʻahia mai. Nō reira, te reira te manaʻo tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou atoʻa te taʻata e ora nei. Nō reira, hoʻi anaʻe tātou i te parau nō te Pīpīria, e ʻite tātou, te taime, ʻua tāʻiri te Atua, Parauʻtiʻa. E pāpaʻi, e te parau atoʻa ra te pāpaʻi materia, ʻo tā te metua e here ra, tāna ia e pāpaʻi. Hōʻē tamariʻi ʻua hiʻo ʻōna i niʻa i tōna hinaʻaro, haʻapaʻo ʻōna i te hinaʻaro. Nā hea ʻōna i ʻite ē, mea fifi te vāhi tāna haere ra. ʻIa te mea ʻia topa roa ʻino, ʻia ʻino roa, ʻaita e oraraʻa faʻahou. Te Atua rā, e aʻo noa mai ʻōna te mau taime atoʻa, tē hiʻopoʻa noa mai nei ʻōna tō tātou haere i terā mahana, i terā mahana, e tē paraparau mai nei, tē aʻo mai nei te Atua iā tātou, nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Mai te peu rā e vaiiho tātou te parau i te hiti, mā te ʻore e faʻaroʻo atu, tātou ia terā e tariʻa turi ra, e ʻaita atu ra e roaʻa iā tātou te aʻo tā te metua e hinaʻaro e hōroʻa mai. ʻĀreʻa rā te parau fafau nā te Atua, ʻua here ʻōna iā ʻoe, ʻia ʻore rā ʻoe e faʻaroʻo, e pāpaʻihia ʻoe. Te huru paʻi o te mea, huru hiʻopoʻa o te Atua, e nehenehe nō te hiʻopoʻaraʻa mai, nō te tāʻiri iā ʻoe i te reira taime, ʻia ʻore rā ʻoe e faʻaroʻo e tae te hopeʻa, e pāpaʻihia ʻoe. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, e parau tātou ē, tō tātou nei mau tupuna, taʻata Tahiti, ʻaita e huri hape noa i te auraʻa o teie nei parau, nō te mea i te reo farāni, jaloux. E aha rātou ʻaita i tuʻu i terā parau pohe hae, nō te mea terā taʻo pohe hae, te hotu o te ʻino ia. ʻĀreʻa terā taʻo hiʻopoʻa, te hotu ra o te maitaʻi ia. Terā te taʻa ra. E aha tātou e mea ra, mea nō te aha tō tātou mau tupuna i huri ai i teie nei parau, nā roto i te reo Tahiti, ʻoia hoʻi, ʻua tuʻu rātou i terā parau, e Atua hiʻopoʻa, ʻeiaha rā e Atua pohe hae. Haere tātou i mua. ʻEtoto pene 20 ʻīrava 3. Tē ʻōmua nei te Atua i te ture 10, nā roto i te ture, ʻeiaha roa tō ʻoe ei Atua ʻē atu iāʻu nei. ʻAhani ʻorometua, nō te aha ʻōna i ʻōmua ai i te tuhaʻa 10, nā roto i teie nei parau, ʻeiaha roa tō ʻoe ei Atua ʻē atu iāʻu nei. E aha tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapāpū mai i ʻō nei? E rave rahi atoʻa faʻahitiraʻa i roto i te parau a te Atua, nō te parau, nō te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te Atua, e te mau ʻītoro, e ʻītoro, terā, ʻa parau tātou, mea, nō te mea i muri mai te reira, muri mai te reira, ʻo Tātani hoʻi ia, Tātani, mea maitaʻi atoʻa tātou i faʻahaʻamanaʻo ē, pauroa te tumu parau e tuatāpapahia mai roto mai te parau a te Atua, e au ʻia tuʻuhia i roto paʻi ia i te parau nō te ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino, roto i te parau mau e te haʻavare, e roto ia i te Metia, e ʻo Tātani, ʻua tupu haʻamata mai te reira ʻaroraʻa i roto i te raʻi, e tē tupu nei ā tae mai i teie mahana, i niʻa ia tātou, e nehenehe atoʻa te reira e tupu i roto i tō tātou feruriraʻa, nō te mea hōroʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa ia tātou i māʻiti, ʻo vai tā tātou e haʻamori ā. E teie nei ʻīrava mātāmua, parau mau, mea faufaʻa atoʻa te mau nā ture e iva, muri mai ā, terā rā, nō te haʻapāpūraʻa ia, ʻo vau te Atua, ʻo vau te Atua, e Atua ora vau, nō reira e haʻamori ra ʻoutou i te tahi atu mau atua ʻē, e huru atu te mau parau i roto i te parau a te Atua, mai te mea ʻaita paʻi tō rātou e tariʻa, ʻaita tō rātou e, parau mau, mea taraihia, mea taraihia paʻi, ʻeiaha rā e haʻamori te reira, nō te mea ʻaita tō ʻoutou e ora e vai ra i ʻō. Te ora, tei roto iāʻu, nō te mea ʻo vau te puna o te ora. E te reira i, e teie parau, ʻaita noa te Atua e faʻatae noa i tōna pupu taʻata, i tōna nūnaʻa i ʻĪteraʻera, terā rā te faʻatae atoʻa mai ra i te mau taʻata atoʻa. Nō te mea, nā te Atua i hāmani i te taʻata, nā te Atua i hāmani i te fenua e te raʻi, te mau raʻi e te fenua, nā te Atua atoʻa ra i hāmani i te taʻata, ʻia au i tōna ra huru, e tōna ra hōhoʻa. Nō reira, muri mai teie parau, maoti rā, tō te Atua hinaʻaro, maoti rā, ʻia nehenehe ʻoe, nō te mea ʻo ʻoia te puna o te ora, ʻo ʻoia, i te faʻaʻite ʻāraʻuaʻe ra, ʻōna te tumu o te mau mea atoʻa, te mau mea maitaʻi atoʻa. Nō reira, hinaʻaro ʻoe e ora i te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa e te maitaʻi. E huru atu ā te parau nō te ora mure ʻore muri mai, maoti rā, ʻo vau ia te au i haʻamorihia. ʻEiaha rā te mau atua ʻē, ʻEiaha te mau ʻītoro, nō te mea mea taraihia rātou, nō te mea ʻaita tō rātou mata, ʻaita tō rātou tariʻa, ʻaita ora tō ʻō, mea vāvā rātou, ʻāreʻa vau rā, e Atua ora vau. E Pauro te mea i taʻa ʻē te reira, taʻa ʻē iāʻu, maoti rā, terā hoʻi ia, te tumu nō mea i Tātani ra, i te haʻamoriraʻa i te mau, tō tātou, e te mau ʻītoro, ʻāreʻa rā te Atua mau atua ʻē. ʻA tahi te piti, haʻapāpū atoʻa hia te parau nei, nō te mea tō te Atua, e haʻamanaʻo tātou i te parau tā Ietu i pāhono i teie nei taote o te ture, Mataio te pene 22, te ʻīrava 36, 37 atu ia. Maoti rā tā ia aniraʻa teie nei taote o te ture, e aha paʻi te ture rahi roa. Pāhono Ietu, ʻua haʻapoto Ietu, ʻaita Ietu faufaʻa ʻore, faufaʻa ʻore i teie nei ture 10. ʻAita rā, terā rā, ʻua pūʻohu rā Ietu. Nō te mea ʻite tātou i taʻi mai teie nei tātou i teie nei ture 10, nā ture maha mātāmua, tō tātou ia te ʻatiraʻa o te taʻata e te Atua. Nā ture ono i muri mai, te ʻatiraʻa ia te taʻata e tōna taʻata tupu. Nō reira, ʻua haʻapoto Ietu i te parau, nō te mea, tē nā ʻō ra Ietu, ʻia hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra, nā te reo farāni, tu aimeras, e? ʻIa here ʻoe i tō Atua ra, mā tō manaʻo atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō pūai atoʻa, mā tō ʻāʻau, mā tō ʻāʻau atoʻa. Mai i roto i tō ʻoe taʻatoʻaraʻa. E nō reira, e tō i terā parau, haʻapāpū ra te Atua ē, ʻo vau anaʻe, nō te mea ʻo vau te tumu o te ora, ʻaita atu ai, e? Vau anaʻe te au tā ʻoe i haʻamori. E nō reira, i roto i terā parau atoʻa, ʻoia, ʻia hōroʻa na te taʻata i te taime, ʻāreʻa tōna taʻatoʻaraʻa, ʻāreʻa, tō tātou i hau, te taime o tā te taʻata e hōroʻa, nō te raveraʻa i te hōʻē ʻohipa, nō te, i roto te reira e ʻītoro nōna. E tā te Atua e hinaʻaro e haʻapāpū mai nei, ʻia nehenehe tātou i hōroʻa tō tātou taʻatoʻaraʻa nō te Atua. E haʻamanaʻo tātou i te parau tā Ietu i parau i te Mataio i te pene 6, ʻīrava 33. E ʻimi maitaʻi nei te pātireia o te Atua e tāna parautiʻa. I reira, te taʻatoʻaraʻa o te mau mea tā ʻoutou e hinaʻaro nei, e hōroʻahia mai. E nā mua, ʻimi pātireia o te Atua e tāna parautiʻa. Maoti rā, nā mua i te ʻimi i te Atua, nā mua roa. E tāna tamaiti, tāna i tono mai i te fenua nei, e Ietu Metia, te fātata i te hoʻi mai, nā mua i te ʻimi iāna. E te toeʻa, nō te mea, te Atua, te tumu o te ora, hōroʻahia mai te mau mea atoʻa tā tātou e hinaʻaro nei. E te mea maitaʻi roa, tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou tātaʻitahi. Nō te mea, ʻoia, ʻua ʻite ʻoia te mea maitaʻi roa nō tātou. E te mea faufaʻa roa nō tātou. Te reira te manaʻo nehenehe e faʻahiti i roto i teie. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻUa here mā, ʻeiaha roa tō ʻoe ei Atua ʻē atu iāʻu nei, tē haʻapāpū mai nei te Atua i tōna tiʻaraʻa i roto i te nūnaʻa. Tē ʻite nei tātou i teie nei ture 10 i te hōroʻahia mai e te Atua i te taime ia arataʻihia ai te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻiritiraʻa moʻona i te tamariʻi ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, arataʻi mai i te mētēpara i raro aʻe i te arataʻiraʻa atoʻa a Mōte, e i pāpaʻi mai ʻōna i teie nei ture, e tē ʻite ra tātou ē tei niʻa ʻo Mōte i taua mouʻa ra, e te Atua, e aha te ʻohipa e tupu nei i raro, tē tupu nei hoʻi hōʻē ʻohipa i raro, nō te aha, nō te mea, ʻua ʻite te Atua i tō rātou huru i ʻAifiti, ʻo vai tā rātou Atua e haʻamori ra i ʻAifiti. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 4, e te ʻīrava 5. ʻEiaha roa ʻoe e hāmani i te ʻītoro tarai nō ʻoe, e te hōhoʻa nō te hōʻē mea i niʻa i te raʻi ra, e nō te hōʻē mea i raro i te fenua nei, e nō te hōʻē mea o te moana i raro aʻe i te fenua ra. ʻEiaha roa ʻoe e piʻo i raro ia rātou, ʻeiaha hoʻi e tāvini ia rātou, e Atua tāhoʻo hoʻi au, ʻo te Atua nō ʻoe nei ʻo Iehova, e te tāhoʻo hoʻi i te hara a te feiā metua i niʻa i te tamariʻi, e tae noa atu i te toru, e te maha o te uʻi. ʻIa ʻore rātou ʻia hinaʻaro mai iāʻu ra. ʻAhani te taeaʻe Sam, terā e parau ē, e Atua tāhoʻo, e te tāhoʻo nei hoʻi i te hara a te feiā metua i niʻa i te tamariʻi, e tae noa atu i te toru, e te maha o te uʻi. E Atua aroha ānei teie? ʻOia, māuruuru tuahine Adeline. Māuruuru. I roto i te ʻīrava 4, haʻapoto noa, ʻua ʻite, ʻeiaha ʻoe e hāmani i te ʻītoro tarai. ʻEiaha e hōhoʻa nō te fenua, nō raro mai te moana. ʻEiaha roa. Teie nei, e aha paʻi te huru o te taʻata? ʻUa hōroʻa mai te Atua te mana i roto ia tātou te taʻata nei, te hōʻē mana taʻa ʻē, ʻaita paha tātou e haʻapaʻo ra i te reira, nō te mea ʻua rau peu pinepine, te mea pinepine ra te reira. Te haere ra te manaʻo, tātou paʻi, te taʻata nei hinaʻaro e hāmani i te rōtarai. ʻUa hōroʻa mai te Atua hōʻē mana i roto ia tātou te taʻata nei, ʻia nehenehe tātou ʻia fānau te tama. Nō te aha paʻi tātou, tā te Atua i hōroʻa i roto ia tātou te hōʻē mana, ʻia nehenehe e fānau te tama, e mea ora teie. E nehenehe ʻoe e paraparau iāna, e nehenehe ʻoe e aʻo iāna, nā ʻoe e haʻapiʻi, nā ʻoe e hōroʻa iāna te ʻēʻa maitaʻi e haere. E nehenehe ʻoe e paraparau i teie tama. E haere nei ia te taʻata nei e ʻimi hāmani i te rōtarai, e paraparau atu i te pāhono mai. ʻIa ani atu ʻohipa i te ʻōna, e te mea ʻōna nehenehe e rave ʻohipa. E tā tātou tama, te rāveʻa te reira, tāʻu e hiʻo ra, ʻua hōroʻa mai te Atua te reira i roto ia tātou, e nehenehe atu nā metua paʻi. E parau atoʻa paʻi te Atua ia Atamu. Te Tenete, parau nō te haʻaipoiporaʻa. E faʻaruʻe te tamaiti tāna metua tāne, tāna metua vahine, ʻati atu i tāna vahine, e riro rāua e hōʻē. I roto i te reira hōʻēraʻa rāua, hōroʻa mai te Atua teie mana. ʻIa nehenehe ʻōrua ʻia fānau i te tama. E teie tama e haere mai, nehenehe ʻoe e ʻāparau iāna. E tae mai, e aʻo ʻoe iāna, haʻapiʻi ʻoe iāna, tae mai ʻōna te paʻariraʻa. E ʻāparau ʻōrua, e tupu te tahi ʻatiraʻa. ʻAita rā te taʻata nei, manaʻo atu ra e haere hāmani i te tahi mau hōhoʻa taraihia. Hōhoʻa taʻata nei, hōhoʻa ʻanimara nei, haʻamori i te reira. Paraparau atu i te pāhono mai. ʻIa ani atu ʻohipa i te faʻaroʻo mai. E hinaʻaro ʻoe tāpaʻo, e ʻite mai. ʻĀreʻa rā tā te Atua e tuʻu mai, ʻohipa ora. E nō reira, e roto paʻi ia terā ʻīrava paha, ʻeiaha roa ʻoe e piʻo i raro aʻe ia rātou i te mau mea, e te mau faʻanahoraʻa i toro taʻatoʻa. E Atua tāhoʻo hoʻi. Nō te aha te Atua e tāhoʻo ai? Tāʻu mea i hōroʻa atu ia ʻoe mea maitaʻi, ʻaita ʻoe e hinaʻaro e fāriʻi i te reira. E nō tō ʻoe tariʻa atu reira, terā tāhoʻo i ʻō nei, roto te reo farāni, parau ra, c'est un Dieu jaloux. E te hiʻopoʻa noa mai nei te Atua, tā ʻoe faʻanahoraʻa, roto i tō ʻoe oraraʻa, mai te aha rā te faito. E hiʻopoʻa mai ʻōna, e tae roa te faito, e ʻaita ʻoe e faʻaroʻo, e papaʻi-atoʻa-hia ʻoe. ʻIa faʻaroʻo rā, e faʻahoʻi mai te Atua, e fāriʻi te Atua i tā ʻoe tātarahapa. E tō te Atua e hinaʻaro, e mā te faʻaara-atoʻa-raʻa mai roto paʻi i te ʻīrava 5, e te tāhoʻo hoʻi i te hara a te feiā metua, i niʻa i te tamariʻi, e tae noa atu i te toru, e te maha o te uʻi. Tāʻu hiʻoraʻa i roto i te ʻīrava, ʻua hōroʻa mai te Atua te mana i roto ia tātou, ʻia fānau te tamariʻi. Te reira mea, e nehenehe nā te mau parau scientifique, e nehenehe nā te mau e vānaʻa, haʻapiʻi mai ia ʻoe, nā hea ʻoe e hāmani i te tamariʻi. Nā mea, mea ʻine, tei roto hoʻi te nātura o te taʻata, tā te Atua i hōroʻa mai, fānau e tamariʻi. I roto rā terā taime, haʻapiʻi ʻoe, tā te Atua i hōroʻa mai, i roto i te tama. ʻIa paʻari mai te tama, i roto i te reira faʻanahoraʻa, e nehenehe ʻōrua e ʻāparau, e nehenehe ʻōna e faʻaʻite atoʻa mai, tā te Atua, ora i hōroʻa mai, e te reira paʻi ora i hōroʻa mai roto i te taʻata nei. Terā uʻi, terā uʻi, e rahi atu te uʻi, mea ʻore nei rā e haʻapiʻihia. ʻIa tae nei, ʻua vaiiho-noa-hia roto i te mea, haere tiʻa ʻore, ʻia tae nei te toru e te maha o te uʻi, ʻino roa te oraraʻa, te hōhoʻa tā te Atua i hōroʻa mai. Nō reira te Atua e parau ai, e tāhoʻo ia ʻoe, mai te peu ʻaita e aʻo tā ʻoe tamariʻi. ʻĀreʻa rā te maitaʻi o te Atua, te metua paʻi, e haʻapaʻo, e arataʻi, e haʻapiʻi i tāna tamariʻi, i roto i te maitaʻi, e tae roa tāna hāmani maitaʻi a te Atua, te tautiniraʻa o te uʻi. Nō reira, e piʻiraʻa teie nō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Vaiiho te mau mea o teie nei ao, te arataʻiraʻa tō teie nei ao, hoʻi anaʻe te Atua ra, tē hōroʻa mai te ora i roto ia tātou, e nehenehe atoʻa tātou, ʻua riro atu ra tātou e metua, e haʻapiʻiraʻa i tā tātou uʻi tamariʻi, e aha te mea maitaʻi aʻe, ʻia maitaʻi tō tātou uʻi oraraʻa, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, parau ia nō te ora mure ʻore. ʻAita anaʻe, ʻua mea fāriu i te mau, ʻaita rātou e pāhono mai iā ʻoe. Paraparau noa atu ā ʻoe, ʻaita ʻōna e pāhono mai. E hinaʻaro e parau, e ani atu ʻoe iāna e haere vai ra tā ʻoe ʻāua, ʻaita ʻōna e haere. Tā ʻoe rā tamariʻi, nehenehe ʻoe e aʻo iāna, nehenehe ʻoe e haʻapiʻi iāna, nehenehe ʻoe e hōroʻa te ʻohipa i roto iāna, e pāhono mai ʻōna. Tā te Atua ia e hōroʻa mai nō tātou. Nō te aha paʻi tātou haere e manaʻo e hāmani i te mau ʻītoro tarai, ʻaore rā e fāriu i te mau atua ʻē atu. Hōʻē anaʻe Atua ora, ʻo Iehova Tāpaota, tē hāmani i te raʻi, te fenua, e te ʻī atoʻa i roto ra, tae roa mai ia tātou i te taʻata nei. Haʻamaitaʻi, haʻamāuruuru tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻoia mau, te parau tāhoʻo i ʻō nei i roto i te reo farāni, punir, puni, punition. Teie nei, Hoʻi faʻahou i terā manaʻo. Terā paʻi manaʻo tāhoʻo. E tāhoʻo ānei, e tāhoʻo ʻino ānei, ʻaore rā, tē vai ra ānei te hōʻē auraʻa i terā parau, e tāhoʻo hōʻē i te hara a te feiā metua i niʻa i te tamariʻi e tae noa atu i te toru, i te maha o te uʻi, tē vai ra ānei, nō te mea tē haʻapāpū roa, ʻia ʻore rātou ʻia hinaʻaro mai iāʻu ra. E reira taua utuʻa ra e topa mai ai. ʻIa ʻore rātou hinaʻaro. E tē nā ʻō ra i muri mai, e te aroha atu i te feiā hinaʻaro mai iāʻu, e ʻua haʻapaʻo i tāʻu parau, e tauatini noa atu ia te uʻi. ʻO tei haʻapaʻo i tāna parau, tauatini noa atu te uʻi. Teie nei tātou, taʻata hara tātou, e pinepine tātou, ʻaita tātou e parau ē, ʻeʻere tātou e taʻata hara, e taʻata hara tātou. E aha te huru? Tōhia, e nehenehe, tē vai noa mai ra ānei, ʻua ʻite tātou tē vai noa mai ra hoʻi te aroha o te Atua. Nā hea rā tātou i te haʻamāramarama, ʻia hiʻa anaʻe tātou. ʻIa hiʻa anaʻe. Nehenehe ānei e hōroʻa mai te haʻamāramarama i niʻa i terā e piti. Te tāhoʻoraʻa i niʻa i te toru e te maha o te uʻi, ʻaore rā, te aroharaʻa mai te feiā hinaʻaro atu iāna, e ʻo tei haʻapaʻo i tāna parau, e tauatini noa atu te uʻi. Māuruuru, māuruuru tuahine Adeline nō teie nei uiraʻa. Teie nei, tā tātou ia, te tumu parau tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua nō teie nei tuatā, ʻoia, te aroha e te parau-tiʻa. E te faʻaʻite ra te ʻōmuaraʻa o teie tuatāpaparaʻa tā tātou nō teie tuatā, nā huru e piti o te Atua ra, ʻaita rāua e nehenehe e faʻataʻa-ʻē-hia. E ʻō nei tātou i ʻite maitaʻi ē, tātou i teie piti o te ture, e te vai ra terā parau, e tāhoʻo te Atua, ʻoia te feiā ia e ʻore e haʻapaʻo i tāna parau, tāhoʻo te Atua, e haere roa i niʻa i te toru, ʻaore rā te maha o te uʻi. ʻĀreʻa rā, te feiā e haʻapaʻo i tāna parau, e aroha ia tō te Atua e tae noa atu i te tauatini o te uʻi. ʻŌ nei tātou i ʻite ē, terā nā parau e piti. Te aroha o te Atua, e te parau-tiʻa. ʻAita rāua e nehenehe e faʻataʻa-ʻē-hia. Tē vai ra te, i roto i teie nā ture, teie te piti o te ture, ā. Terā, ʻia taiʻo mai teie nei tātou i teie ture piti, maoti rā, e ʻua parau-tiʻa, e faʻaʻohipa nō te Atua i roto i te toru e te maha o te uʻi. Mai te mea rā mea poto riʻi. ʻĀreʻa rā tōna aroha, faʻaʻohipa ʻoia, ʻoia nō te feiā e haʻapaʻo i tāna parau, i te tauatini o te uʻi. Terā te auraʻa ʻua rahi aʻe te aroha o te Atua i te parau-tiʻa. Terā, nā mea e piti, ʻaita tātou e nehenehe e faʻataʻa-ʻē. ʻIa taiʻo nei tātou i roto i te reo Hepera, i te ihoa parau nō te faʻautuʻa, nā roto i te reo Farāni terā ʻoia punir, nā roto i te reo Tahiti, tāhoʻo. ʻIa taiʻo nei tātou i roto i te reo Hepera, nā roto i te tātara, nā roto i te reo Paratāne, faʻaʻite ra terā parau ē, visiter. E terā parau visiter, maoti rā, te haereraʻa e fārerei. Nō reira, nehenehe tātou e māramarama, nō te, mai te peu e faʻahoʻi tātou i te parau nō te nā mua, hou te Atua tīruʻi i te fenua. Nehenehe tātou e parau, teie nei maʻiti te Atua i te hōʻē taʻata, maoti rā ʻo Noa. ʻOia, nā Noa i hāmani i te pahī tā te Atua e faʻaue, nā Noa atoʻa i roto i terā taime hāmani ai ʻoia i te pahī, mai te mea nā Noa e faʻaara ē, e te vai ra te mahana, e tīruʻi te Atua i te fenua nei. E nō reira, ʻua faʻaarahia te mau taʻata atoʻa. Pēneiaʻe parau te Vārua o te Atua, terā i haere paraparau i te ʻāʻau o te taʻata. Tae noa atu i te faʻaararaʻa a Noa. Terā rā, tā tātou e faʻahiti, e moʻehia, te mea te tiʻamāraʻa o te taʻata, e maʻiti te reira. E 10 te tau, 10 te tau, tē ʻohipa nei te Vārua o te Atua, nā tō paʻi tātou, teie faʻanahoraʻa tā tātou, nā tō atoʻa i te mau parau e faʻahiti ra i roto ānei i te mau aʻoraʻa nei, i roto i te mau pororaʻa ʻevaneria. Teie parau, e haere te Atua, nā tōna Vārua e fārerei i te mau taʻata atoʻa. E moʻe tātou atoʻa, terā parau e hiʻopoʻa te Atua, e te mau mea atoʻa, nā tō vai te taʻata, te manaʻo ānei, te parau ānei, te ʻohipa tā tātou e rave, te vāhi taʻata ānei, te vāhi moʻe, tāpaʻo paurohia te reira te mau merahi. Nō te mea, e moʻe tātou, nō reira tātou e faʻahaʻamanaʻo e ʻāruʻa nei, ʻāruʻa ra. Pauroa te mau tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai i roto mai te parau a te Atua, ʻoia, tuʻuhia te reira i roto i terā ʻaroraʻa, i haʻamata mai i roto i te raʻi. ʻOia i roto i te Metia ʻo Tātane, i roto ia Mihaera, e ʻo teie nei merahi. E aha te pūai teie nei ʻaroraʻa? Nō te mea, ʻua hinaʻaro teie nei merahi, e tiʻa i niʻa i te pārahiraʻa o te Atua. Itaia te pene 14, e te ʻīrava 14. E aha tāna e ʻohipa i rave i muri mai, nō reira ʻite tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, te ʻīrava 4, maoti rā hōʻē merahi nīʻa i te toru ʻua peʻe nā muri iāna. E aha tāna e ʻohipa i rave, mai te mea te faʻaʻinoraʻa i te Atua. E te parau ra ē, e Atua paʻari terā, e Atua faʻahepo terā, e ʻere te Atua aroha. E nō reira te Atua e tono atoʻa mai i tāna tamaiti i te fenua nei, ʻua haere mai tāna tamaiti ia Ietu, nō te faʻaʻite ra i te huru mau o te Atua, tōna metua, tei faʻaʻinohia. E nō reira, ʻaita te Atua, mai te reira, mai te reira, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia faʻahapa-noa-hia ʻōna i te hōʻē noa te mea. E nō reira, pauroa te mau mea atoʻa tā te taʻata e rave, te manaʻo, te parau, te ʻohipa, rave i te vāhi moʻe, rave i te vāhi taʻata, tāpaʻo pauroa i te reira. Nō te mea i tae na i te hōʻē mahana, ʻaita hōʻē noa ʻata e parau ē, ʻaita te Atua i tano. Tae noa atu i te feiā ʻino, parau hoʻi tātou ē, te mau faʻaotiraʻa tā ʻoe e te Atua, mea mau, e te parau tiʻa. Parau tiʻa. Teie nei hōʻē ā huru i ʻō nei, teie nei terā, nō reira, faʻaara te Atua, e te faʻaara nei ʻia tae mai i teie mahana, e te parau ra Petero 2 i roto i te pene 3, ʻīrava 9, maoti rā i te paʻi te Fatu e faʻaroaroa i te parau tāna e fafau mai, mai tā te tahi pae manaʻo ra. E, terā, faʻaʻoromaʻi rahi. E, terā rā te faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna, tō mea hinaʻaro e tātou ra i tātarahapa. E pāpū mai teie mahana tei roto tātou i tā tātou faʻaʻoromaʻiraʻa o te Atua. ʻIa mono tātou ia Maʻake 12 matahiti faʻaara noa ra. Teie nei, haere mai tātou ia Totoma rāua Tomora. ʻOia huru, e? Nā taʻata e toʻotoru haere ia Aperahama ra, ʻua ara ia Aperahama nō Totoma, e Tomora e, tae noa atu i tāna mea, tāna neveu. E aha atu ra te piti, nō te faʻaara ē, haere rāpae, nō te mea, haʻamouhia, e nīnāhia, Totoma rāua Tomora i te auahi. E 10 nō te fenua. Te tiʻa nō tō hia ra, e nīnāhia te auahi, Petero 2, pene 3 tō faʻaara ra, e? Te fenua e nīnāhia i te auahi. E pauroa te reira mea, faʻaara te Atua nā mua roa, ʻĀtamu tō rāua ʻero. Faʻaara tō te Atua, e? Nehenehe ʻōrua e ʻamu i te mau rāʻau o teie nei ʻō, terā rā, terā rā ʻeiaha ʻōrua e tāpeʻa, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu. Tō te mea te mahana ʻōrua e ʻamu e pohe. E. Faʻaara ia. Faʻaara. I te tātou, te aroha terā o te Atua, terā rā, ʻia ʻamu ʻōrua, te hotu i muri mai e pohe. Nō reira nā ʻōrua e māʻiti. Mai pepe ra, māʻiti tā tātou nā metua mātāmua, e ʻamu i te rāʻau. Maoti rā te aroha o te Atua i muri mai. ʻAita te Atua e vaiiho noa i te taʻata i roto i te reira huru. Haere roa i te tono mai tāna tamaiti fānau tahi i te fenua nei, ʻia nehenehe te tiʻaturi iāna, ʻia ʻore ʻia pohe, ʻia ora rā i te ora mure ʻore. E. I ʻō nei, terā e parau e tāhoʻo, mai te mea ra, i te pae te Atua, i terā hoʻi taime oti, e? ʻAita, e faʻaara noa te Atua, e faʻaara noa te Atua, e aha noa hoʻi taime, mai te tau tiru ia. Tē nā ʻō ra i roto i te Tenete, i pene 6 e, pauroa te mahana, manaʻo te taʻata, mai te mea ra, e rave i te ʻino, e? La pensée était tournée tous les jours vers le mal. Nō reira te hōʻē taime, e pēnei ā paha Roma i teie mahana, tē vai ra te tahi, e terā te māramarama i te, e Atua aroha, nō te haʻapaʻo i te ʻino ia. E. Nō te ʻino ia e ravehia. E, terā, nā roto i te reira atoʻa, nā roto i te ʻino atoʻa o te Atua, e aroha atoʻa te Atua terā. E aroha i te aha, nō fea, i ʻore faʻaroʻo i tāna parau. Nō te mea, mai te peu, e vaiiho noa te Atua ia rātou, ʻia ora noa mai terā. Haere rātou, e ʻoto noa rātou, māuiui noa rātou. Nō reira, e ʻoi te hōʻē taime, haʻapoto te Atua i te reira. ʻIa ʻore rātou e māuiui faʻahou. Nō te aha, nō te aroha o te Atua ia rātou. ʻA tahi ā, e aroha atoʻa te Atua i te feiā e haʻapaʻo i tāna parau. E, tari paʻi ia. Mai i roto rā. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, e hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻua maʻiri i roto i te hora, tā tātou rā e tāpeʻa mai i roto i te ture tā te Atua i hōroʻa mai iā Mōte ra i taua mouʻa ra, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa mai ia i tōna ra huru, ʻo tōna huru teie, e te aroha, te huru o te Atua ra, ʻo te aroha ia. E huru aroha tō te Atua. E te tau, e parau mai paʻi ʻoutou ē, e aha, e tē hāmani faʻahou nei te taʻata i te rōtarai. Pēnei aʻe te huru faʻanahoraʻa paʻi tē faʻanahohia ra. Terā rā tā tātou e tāpeʻa mai nō tātou i teie nei mahana. ʻIa ʻite tātou ē, e Atua aroha, e Atua faʻaara mai i te mau fifi tā ʻoe e faʻaru, tā ʻoe e haere ra, te ʻēʻa tā ʻoe e rave ra, te rēni tā ʻoe e rave ra, mea hape te reira, e faʻahoʻi mai te Atua iā ʻoe i te ʻēʻa, te ʻēʻa mau. ʻIa ʻitehia ra iā ʻoe te reira, ʻia tuatāpapa ʻoe i tōna ra pāpaʻiraʻa parau. Nō reira, tē vave mai nei te hoʻiraʻa mai o te Metia. Faʻaʻoromaʻi rahi rā tō te Metua nō te mea, ʻua hinaʻaro ia tātou pāʻatoʻa ʻia ora. Faʻaitoito anaʻe hoa here mā. Faʻaitoito anaʻe, ʻia riro te Atua ʻo tō tātou ia Atua i te mau mahana atoʻa i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, fārerei faʻahou tātou ananahi, i te hora mātauhia, mai te hora 10 e tae atu i te hora 11. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te toeraʻa o teie nei mahana. E nā te Atua hau e haʻamaitaʻi mai pāʻatoʻa ia tātou. Māuruuru nō te mau tāvini ʻo tē pāhono mai i te mau uiraʻa i uihia atu, e tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua māramarama mai ʻoutou, e nā te mana roa o te Vārua e faʻahohonu atu ā i tō ʻoutou māramaramaraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nāhea, nā roto i te heheuraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻoia hoʻi te Pīpīria. Māuruuru, e pārahi anaʻe, nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, pure tātou. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe nō tō ʻoe here faito ʻore, tē ʻore e tiʻa ia mātou ʻia faito, e faʻaara noa mai ai ʻoe, tāmau ai ʻoe i te aʻo ia mātou, mai roto mai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e nehenehe mātou ʻia ʻite, e aha rā te parau nō tō mātou oraraʻa i terā mahana, i terā mahana, e te parau atoʻa nō tō te ao atoʻa nei. E nō te mea tē hinaʻaro mai nei ʻoe i te faʻaara ia mātou i te reira mau mea atoʻa, hou ʻoe, i roto i te tau hiʻopoʻaraʻa tā ʻoe e rave noa mai nei nō mātou te taʻata nei, e taime atoʻa ia tā hinaʻaro nō te piʻi mai i te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi mai iā ʻoe ra. Nō reira, haʻamaitaʻi mai, tauturu mai ia mātou i te parau mau nā ʻoe, e haʻamaitaʻi atoʻa mai rā ʻoe, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu, te mau hoa atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻO rātou tei tiʻa ra ē, fenua, te hau metua mā, i rāpae mai Pōrīnetia nei, ʻia vai atoʻa tā ʻoe tīaʻi, tā ʻoe pārururaʻa, e ʻāmui hoʻi mātou, i roto i tō ʻoe aroha faito ʻore. E faʻataʻa ʻē tā mātou hara, tā mātou ʻino, tā mātou ia pure i roto iā Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.